بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. Bienvenue dans une nouvelle vidéo dans laquelle nous allons traiter un exercice d'application sur la réflexion des ondes électromagnétiques. Ici dans l'exercice, ce sera la réflexion sur un diélectrique. Un diélectrique a l'indice de réfraction تاعو N. Le deuxième milieu c'est N2 égale 1, c'est le vide donc. On a un champ électrique E1, B1, champ électromagnétique plutôt, في milieu 1, E1, B1, qui arrive en incidence oblique, c'est-à-dire avec une certaine incidence, θi, sur la surface de séparation, qui est représentée ici, qui est au niveau de l'axe des X. Alors c'est donc le plan Y égale 0 ou le plan d'interface qui sépare les deux milieux. L'onde incidente se propage dans la direction de KI, KR est celle de l'onde réfléchie, KT est celle de l'onde transmise. Et pour l'exercice, le champ électrique est polarisé suivant l'axe Z. Alors, سؤال أول, rappelez les lois de Snell-Descartes. De Snell-Descartes, données en fonction de N1, N2, θ1 et θ2, les expressions des coefficients, donc données, des coefficients de réflexion et de transmission, R perpendiculaire et T perpendiculaire. سؤال آخر, déterminer l'angle limite, θ1 égale θL, un angle limite à partir duquel la réflexion est totale, c'est-à-dire الانعكاس كلي ولي ما كاش ترانسميسيون داخل الوسط الثاني. وبالتالي دونك قال لك حسب لنا تيتا ال هذا عدديا في الحاله وين ان 1 يساوي 1.5 و ان 2 يساوي 1 ainsi que les valeurs de RL et TL correspondantes. Donc هنايا on va répondre à ces questions. Donc سؤال اول يقول لك les lois de Snell-Descartes. ندولو les lois de Snell-Descartes. 1. Donc les lois de Snell-Descartes عندنا كاين ثلاثة إذا شفيتوا عليهم في الملخص. عندنا K1 plutôt K1, K2, K3 ولا KI, KR, KT, ça dépend كيفاش نسميوهم. هاولي KI, KR et KT. كاين اللي يسمي K1, K2, K3 mais il n'y a pas de problème. KI, KR et KT sont dans le plan d'incidence. هذه la première loi. Deuxièmement عندنا deuxième loi اللي هي تقول θ I يساوي θ R. ولا هنايا par exemple عندنا هاوليك فوالا عندنا θ I θ R. donc θ I يساوي θ R. θ I يساوي θ R. donc هذه deuxième loi. L'angle de réflexion est égal à l'angle d'incidence. Troisième loi delta اللي هي N1 sinus θ I يساوي N2 sinus θ T. نحسبوا بها l'angle de réfraction. على بالنا بلي N2 يساوي 1 N2 يساوي 1 N1 سميناه N. donc نقدر نكتبها في l'exercice تاعنا N sinus θ I يساوي sinus θ T. هذا السؤال الأول. السؤال الثاني يقول لك donner en fonction de N1, N2, θ I et θ R, donc θ I et θ R, les coefficients, les expressions des coefficients de réflexion et de transmission. Donc هنا على بالنا العبارة elle a été démontrée برهنا عليها في الملخص. donc عندنا R, donc d'après le résumé du cours, ce qu'on a fait, donc R perpendiculaire وعندنا T perpendiculaire. هنا لماذا؟ لأن
le champ électrique est polarisé suivant Z. شوفوا les axes تاعنا عندنا X, Y, Z. le champ suivant Z ça veut dire عمودي على الورقة. الورقة هذه اللي راني نكتب عليها عمودي، الأو عمودي عليها، والورقة هذه هي البلان دانسيدونس. البلان دانسيدونس هو البلان اللي فيه كي كي ار و كي تي. دونك مادام الأو عمودي على البلان هذا عمالا نقولو او ترانسفيرس. رانا في او ترانسفيرس هنايا بولاريزي ترانسفيرسالمون par rapport au plan d'incidence. Et donc les coefficients سميناهم R perpendiculaire, T perpendiculaire. Et alors ça donne N1 cosinus θ I moins N2 cosinus θ T على N1 cosinus θ I plus N2 cosinus θ T. Alors sachant que نقدروا نرمبلاسيو N1 و N2 بالعبارة نتاعهم ça va donner كاين اللي يحب يكتب ثاني en fonction des impédances des impédances R perpendiculaire تولي donc N1 هو N و N2 هو واحد donc تولي N cosinus θ I ناقص cosinus θ T على N cosinus θ I زائد cosinus θ T. هذا coefficient de réflexion. بنفس الطريقة نكتبوا الcoefficient de transmission اللي هو 2 fois N1. Donc ça sera 2 fois N1 cosinus θ I على 2 fois N1 cosinus θ I على N1 cosinus θ I زائد N2 cosinus θ T اللي هو donc N1 قلنا هو N و N2 هو واحد donc تولي لي 2 fois N cosinus θ I على N cosinus θ I زائد cosinus θ T. Voilà. On a écrit donc nos deux coefficients. Donc هذا c'est le coefficient de transmission ou هذا c'est le coefficient de réflexion en amplitude pour le champ électrique. Voilà, donc la question Limbad. Voilà. Voilà, deuxième. Donc, donc, la troisième question. Attendez, je vais chercher la troisième question. Déterminer l'angle limite pour lequel, au bout duquel, à partir duquel la réflexion est totale. Où je m'entends l'angle limite. En fait, c'est-à-dire, je vais faire un petit schéma. Un petit schéma. Donc, on a l'angle d'incidence. On a l'angle de réflexion. On a l'angle de transmission. Alors, لو كان نكبروا θ I نكبروه θ T ثاني يزيد على حسب العلاقة N1 sinus θ I يساوي N2 sinus θ T اللي هو يعني N sinus θ I يساوي sinus θ T لأن في التمرين تاعنا N1 هو N و N2 هو واحد. كي نكبروا θ I هذا ديجا على حساب الكتابة هذه θ I صغير على θ T. θ I صغير على θ T باسكو الآن تاعنا كبير على واحد. الآن تاعنا كبير على واحد. Les indices en général, les milieux sont 1,5, pas pour les diélectriques, 1,33 et tout. Donc θ I صغير على واحد. D'accord, sinus يعني sinus donc هذا كبير على واحد
Donc sinus fait quelque chose, donc quelque chose qui est supérieur à 1 fois quelque chose, doit donner un sinus. Donc, alors, on sait que, on saura d'après la relation, que θt sera inférieur à θi. هذه وحدة. Ça veut dire quoi؟ لو كان كبر رانا، donc déjà الرسم هذا لازم نبينو باللي تيتا تي كبير على كبير، هكذا قال كبير عليه، كبير على تيتا اي. مثلا واش يصرى لو كان نزيد نكبر تيتا اي؟ لو كان نكبر تيتا اي هذا ثاني يزيد يكبر حتى ا مومون دوني، شوفوا يكبر يكبر يولي مع الخط هذا، يولي مع لاكس دي زيكس. سيتادير لو كان نكبر قيمة معينة، قال نكبر هذاك تيتا اي، نكبروه يولي عنده واحد القيمة التي من أجلها هذيك لوند ترانسميز ما توليش في الوسط تاني، تولي تكبر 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 حتى تولي سوا سوا مع لاكس اكس، تولي هكذا، تولي القيمة تاعها 90 درجة. هنا نقول واش يصرى معناتها؟ يصرى انه ما كاش ترانسميسيون، با دو ترانسميسيون. ما كاش ترانسميسيون في الميليو دو، لون تمشي فوق السطح، ما كاش ترانسميسيون دون الميليو دو. الوغ من دونك هو واش قال لي؟ قال لي احسب لي تيتا اي يساوي تيتا ليميت. قال هذا لونغ ليميت سي كوم ان لونغ ليميت، c'est-à-dire au début. قال هنايا تيتا اي قيمة تاعو تسمح لي باش تكون عندي ترانسميسيون، نبدا نكبر نكبر نكبر، هذا يبقى يزيد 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 حتى يلحق لهنا. قال في لا ليميت هذه، في لونغل تيتا ليميت هذا، قال ما كاش ترانسميسيون في الميليو دو. شحال القيمة تاع تيتا ليميت؟ اي بان نستعملو تو سامبلومون، عندنا لا ريلاسيون اللي تقول ان سينوس تيتا اي يساوي سينوس تيتا تي. قال à la limite à partir de laquelle, ou à partir de l'angle θi duquel c'est-à-dire l'angle θi à partir duquel on n'a pas de transmission, ça veut dire θi θt يساوي 90 درجة، تسمى هذه لا ليميت. دونك سينوس θt شحال تساوي؟ 1. دونك شحال قيمة؟ دوك هو قال لي احسب لي هذا لونغل، هذا لونغل جبده لي شحال القيمة تاعو التي من أجلها سينوس بلوتو تيتا تي يساوي 90 درجة، أي سينوس يساوي 1. دونك سينوس تيتا ليميت يساوي 1 على ان. جيب ان منا، هذا ما كان، هذا 1، دونك 1 على ان. وبالتالي تيتا ال يساوي أرك سينوس، أرك سينوس 1 sur n. وهو في التطبيق العددي عطالي n يساوي 1.5. دونك في لابليكاسيون تيتا ال تساوي أرك سينوس 1 sur 1,5 اللي هو par application numérique on trouve 41,8 degrés. voilà هذا هو تيتا ليميت، هذا هو لونغل تيتا ليميت. يعني كي تكون الزاوية تاعي هذه تساوي 41.8 درجة، هنا تولي ما كاش ترانسميسيون دون لو دوزيام ميليو. في هذه الحالة لا ريفليكسيون، دونك كي تجي كويفيسيون دو ريفليكسيون شحال؟ ار كويفيسيون دو ريفليكسيون ار، قال لك حسبه لي في هذه الحالة، و ترانسميسيون تي شحال تاني؟ لا ريفليكسيون ار قال با شوف مليح تيتا تي يساوي 90 درجة، تيتا تي. دونك جو في كوبي هاد لا لوا لا ريلاسيون نجيبها هكذا باش نشوفوها. في كوبي تو سا، فوالا. فوالا فوالا. دونك هنا جو في رومبلاسي، كي يكون عندي تيتا اي تيتا تي يساوي 90 درجة، تيتا تي يساوي 90 درجة،
صادي الكوسينوس هذا يروح بزيرو، كوسينوس تاع 90 زيرو. دونك واش يولي لي ار هذا شحال يساوي؟ ان كوسينوس على ان كوسينوس يمد لي ار ريفليكسيون توتال، ريفليكسيون ايكال à 1. Voilà. Pour l'onde transmise, donc θ ثاني تعوضوه بزيرو، كوسينوس ديالو كوسينوس تاع 90. Donc t perpendiculaire هو 2 fois sur 2, donc sur 1 plutôt, ça donne 2. Voilà. N'oubliez pas que c'est des coefficients de réflexion et de transmission en amplitude. Il n'y a pas lieu de vérifier la conservation de l'énergie. Voilà. Sur ce, se termine notre exercice. Inch'Allah, تستفادوا منه كامل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.